Шайғи, волейбол ойнаған қолдарың мен. Несі бар? Әйерің спортсменка, комсомолка, красавица. Мейлі қайтур, бір күн боксқа қатысып көмесін. Несі бар қатысамыз, е? Ақша берсе бәріне қатыса береміз. Ақша? Бізге шотал бермейсін ба? Не шотал? Үйдің бүкіл шаруасын тірлігін Нәкөне екемізге артып кеттіндер ғой енді бір вознаграждение деген сияқты болады ғой. Қойша, қойша, немен екі күнге жаның шық кет. Осы өмір бақи соның бәрін істеп келатыр қой, үндемей ақ, үніміз шықпай. Ұяда. Бір екі күн істеу керек, жүдә қараса шота алып сұрап бізден. Нече ойын бермеймін, ештеңе жоқ, ақша жоқ. Мақұл, істеп жүрген тірлік қой. Бір қайным ау бей, туысқан, ағайынгершілік деп болмай ма? Жоқ, ақша бере алмаймын бәрібір. Осындай Нәкөне сияқты, дүйсен сияқты ше, кембағал ағайындармен араласқым келмейді менің ше. Қоя, өз батам өзіме кеттім мен. Қалдырайын сендерді. Тас кедей мен қалдырдым сені. Осыдан дүйсен, мәшінеңмен бір жерге барып қалайық деп келесің ғой. Көреміз кім тас кедей екен. Әділік? Ау десен. Ақша бермейсің мамаған? Ол жауап бере алмаймын мен. Мен мамама алуым керек әлі. Осы апама көйлек алдым. Керек қой өзіме мен. Жоқ, бере алмаймын. Осы әйелдер ше сендер, қолдарыңыз сәл ақша түсі кісі боп қаласыңдар, ә? Біз осы еркектер бүкіл тапқанымыз сендерге әкеп береміз ғой. Сол біздің еркектердің жомарт көңіліне пейіліне сол төрт әйел алуға рұқсат деп жазған шығар. Ой, пырмай, ә? Бере алмаймын мен. Керек өзіме. Қателік, ақша бермесең ше? Сен апама анауыңды айтам. Ойбай? Онда мен де сенің анауыңды айтып берем. Қайсын? Соны біріктірсін не екен? Үй, о, айта бері оны, апам біледі оны. Үйбе, онда болмайды тоғы. Онда мен сені, ха-ха-ха, кешегі, білесің бе, сарайдағы? Бапты, айтпа. Бері тұрса енді. Үйбе, керек қозыме. Қазірлік сені жай сұрап атырым қой. Әйтпесе, қолап жүр бақ қоям қой, мен сол ақшын алғың кесе же. Алдыңдан өзі екте батырық қой, беріште, рұқсат сұрап. Дүйсен, нең бар осы қателікті, қайта рахмет те бұларға. Сендер әпермеген көйлекті мені келіндерім әперіп жатыр. Көрдің бе мені? Қандай көйлек әперген? Құтты болсын. Матас, арзанда ғой деймін, ә? Жоқ, бұндай көйлек шырында да жоқ. Е, әне. Апа, ертең футболдан жеңген кезде бар емес па, ә? Мен сізге бұдан да күшті камзол әперем. Ой, айналай, жаным сол. Ей, жарығым сол. Футбол несі? Жүр. Футбол несі? Я сендер спортқа қонағы апсындар ғой да. Бір айдан кейін отырмайық. Әйелің қақтасы Токиода кёрлингтен кетті деп. Бармайсыңдар ешқайда. Асық ойнауға да бармайсың.